Às dèidh sin, rinn sinn air an dachaigh. Cha robh coltas sònraichte sam bith air an lad, ach bha a h-uile càil sònraichte mun an lad ron a' chogadh. Chunnaic mi e aon uair eile às dèidh siud. Shàbhail sinn an cogadh mòr agus rinn sinn air an dachaigh. Ràinig sinn an Caol agus dh'fhìn sinn dhan a' bhàta an Iolaire, faisg air 300 againn air ar dìonadh gu teann. Oidhche na Bliadhn' Ùire a bh' ann, an oidhche mu dheireadh dhen bhliadhna, an t-11 latha dhen Dùbhlachd, 1918. Bliadhn' Ùr air fàire, dòchas ùr. Bha na seann chàirdean gu lèir ann, na balaich uile a-rithist. Bha esan an siud, feasgar math. Cha do rinn sinn ach coimhead air a chèile, agus an uair sin crathadh làimh. Feasgar math. Thog sinn oirnn dhan dorchadas, suath na mara fodhainn, na rionnagan os ar cionn. Bha Aonghas, Iain agus Murchadh agus Calum ann. An t-seann sgioba. Ciamar a tha thu uile? Ò, tha gu faicinn. Bha na seann sgeulachdan, a bheil cuimhne agad ann, mar gun dìochuimhnich thu. Ùisdean Ruadh a' cur teine ri fhalt fhèin mar gheall. An sin, seall, sin e leis a' phìos maol aig cùl a chuinn. Bha sinn air a bhith treun. Chunnaic sinn bàs is bàthadh, agus pian is fuil, agus bròn, agus thàrr sinn às, gus a bhith an seo, gu bhith cha mhòr dhachaigh.